senjobalela ukumiswa kuyo akuyamiswa ngasebaleni nangukuqa uyamiswa kwaqala kwahliswa icrate kanje evenini nalekwa phansi kuqondana wasogqiba wanyathela babanga wabantu akuthathu yehla 35 zingaka into lesayimamela kutata oyete venini ebile ubile nel-files zimanzi uthi uzonakhela imoli ungamamela loo nto ngantoni angahambi nangetezi le ibile thezi kamadala tata babhancile kodwa abantu notathele babecimba nongangazi wafika wathi kotastera hey nina ilambile nina yawotastera balungisa ifriji ngokuba wathi no man icompresses lanyukujonga pyo bakolotastera kumele umntu kanti kulo mpha besiwutyapha